Амматааҕы үлэлээх буолуу киинэ сылга иккитэ үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэр. Үгэс буолбут тэрээһин дьарыга суох нэһилиэнньэҕэ үлэ буларыгар, анал үөрэхтэнэригэр күүс-көмө буолар. Улуус тэрилтэлэрэ, чааһынай предпринимателлэр күһүҥҥү дьаарбаҥкаҕа сүүстэн тахса үлэ миэстэтин таһаардылар. Тамара Бочукурова сюжетыгар. Быйылгы дьаарбаҥка уратытынан аан дойдутааҕы бизнес-сад диэн тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрин консультациялара, дьоҕус бизнеһи тэринэр урбаанньыттары өйүүр сыаллаах семинар уонна суол аттынааҕы кафены хайдах тэрийиигэ аналлаах мастер-класс буолан ааста. Тыа сирин предпринимательствота хайдах сайдыан сөбүй диэн именно омук тас дойдулар опыттарын кэпсээри гынабыт. Кэлэммит наһаа үөрдүбүт, үөрэппит дьоннорбут, эдэр ыччаттарбыт үчүгэй баайдык бэйэлэрин салаллан үлэлии сылдьалларыттан. Сатаҕай нэһилиэгин олохтооҕо Ариан Яковлев былырыын үлэлээх буолуу киинин нөҥүө халаан уутугар эмсэҕэлээбит нэһилиэк олохтоохторун быстах кэмнээх үлэнэн хааччыйыы диэн программаҕа кыттан субсидия ылан, бэйэ дьыалатын тэринэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Эдэр киһи манан тохтоон хаалбакка проект оҥорон салгыы өссө сайдар санаалаах. Лучший инновационный проект диэҥҥэ кыайбытым. Бэйэм онно биир кыра проектаахпыт. Трактор, от охсордоох иһин, УАЗик мотордаах. Күн бүгүн Амма улууһугар үлэтэ суоҕунан 230 киһи учуокка турар. Бу дьаарбаҥкаҕа кэлбит 10 үлэ көрдөнөөччү бу күн тэрилтэлэргэ направление ылан бардылар. Сокращение төрдөн тахха тэрилтэҕэ барда. Ол иһин биһиэхэ үлэ көрдөөччү ахсаана 5 бырыһыанынан эбилиннэ. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ сокращение барбыт 67 киһи кэлэн учуокка турда. Бу курдук дьаарбаҥкаҕа үлэтэ суох нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттан, бэйэлэригэр сөптөөх үлэни булан, кэпсэтиһэн тарҕастылар. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.